وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأرض والسماوات. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. في عرفان جلبين ويندي ونم يصب نينغا إن يبنان صفان جلغوندا يا ونم يدلم لا سغل سونغو لا توم سونغ فان جل تروا كاتو نان كونغ لبن يا ونم ياغري لا ونم بارك بوسو وقد فعل ونم سكرني ما وان باهري مسزوتو يتابن درسو يمان كاسيتو sabhun la hakik man pam til kabira la meti ya winde woni me ya yemre la mun tar kabene wonnam ya sabninga ya sagana yupo soba lim ya tangana yupo soba limana kasete ton soba la nabiyam Muhammad alayhi salatu wassalam aya wonnam yem songo lim ya tentuma it ko ta sabata fusla tilghi لا نيم لا بارك نبيام عليه الصلاة والسلام ني زكرمبا لا صحاب سي لا تابعون دمبا لا نلو ندا يا الإسلام تلغا نام فوق من من غلا ونزيغا نام تغنطاغي توما يودا لاري ونبي من فانا الإسلامو ونبار فانا جنة الإسلامو ونغنق زمان الله في مكرو ونقرزين غير صمدي بعد دمبا ونقلا في وتونام تي ونقر فانا يولم نيري ودا ونام بركلا سويدا ونام لبن يرسل نتي تيم تابوندو زابلا يا لمو زابري يا أرزم دار يونغو يا محرم جو رحم تسلا يوكوي يوم تهري لقبهنا لبسنا لا ناس يا هيجروا زي ما هذا ولا أوتكيو رحم تسلا نو يوم تسيبو لبسلا يب يا صدر يوما تدفع متى بيسن كان نانكلن تونغي إمام بخاري صحيحة كورنغو تروندو نبا زندو قبغا لبسنو لا تابو ونام سونغري إن شاء الله يدكوتا ونام تونا ما نسيغل سونغو وانا أريغل زندو مكوندو تبو دا كلا غدوا فاهم بكلا هم بكيانغا الإسلام فوسو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم بكتم بكتاب الجهاد والسير بفنين هم جهادا زاب الدين زكاة لبودنين هم بيغاف كان غفورا تي ونام سانسونغ لبدا ولا غفا باسو تنان يكمي ولا باب هم باهر قبغا لبسوي لا يمري باب هم باهر قبغا لبسوي لا يمري. إمام بخاري لما تلو نورح نام باس قبغا لبسوي لا يمري. باب ما يكره من ذبح الإبل والغنم في المغانم. باب أي لم تكن يلي نوري أنكم بينهم ما يكره بومن نيغا هنكي سيغدي بو نيغا هنكي سيغدي ما بحرم من ذبح الإبل يولا يوما كودرو والغنم لرمبونو هي بيه لبوس كودرو في المغانم ولجمت وين غنيم أرزاق فوق. Bɩ maana wa lislaambã sãn tog n tõog kɩf-n-dãmb zãma tɩ Wẽnnaam boto paam wala arzɛk n nees sẽn ya kib ya wala yʋgma, ya wala piis la bʋʋse la zẽng sẽn pa rẽ fãa, b gɩdgame tɩ ra wa yãk bũmb n koose, ra wa yãk bũmb n kõs menga, ra wa yãk bũmb n na n kʋʋs segl n wãbe, rallame tɩ b poɛɛ lame tɩ ned fãa reega fuiire tɩ bala yẽ fãa kẽedame wala zãma arzɛka n da gom tɩ loog nin-daar n korenga tɩ fo sã n dɩ wala rũms ninsi n ya zãma wã fãa gil rẽnda fo kẽeda zãma arzɛka n rɩɩ pʋga. Bukhari yeele hadith n paasa 365. قال حدثنا موسى بن إسماعيل أيلم جسون سننتون موسى يا إسماعيل بيغا قال حدثنا أبو عوانة إما يلم سننتون عوانة سامبا والضاح بن عبد الله يشكري عن سعيد بن مسروق رغي سفيان الثوري بابا ونينغ سعيد هي مسروق بيغا الإمام الثوري عن عباية بن رفاعة تريغي لتابعي عباية يا رفاعة بيغا عن جده رافع رضي الله عنه تريغي لياب ونينغ صحابة رافع يا خديج بيغا ون يرد بين أنه قال بنت رافع بن خديج لما كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم تند يمن لغم نبياما عليه الصلاة والسلام بذي الحليفة بذينهم ذو الحليفة ذو الحليفة بمدينة نوري نلا هانتغل نانكن ما كان ديك عمره بيه هجيمدو تناي مدينة سورة ولجمتي أبلا نيا هنديك هجيمدي بيا عمره ونيوا تيت بام دي لغم نبياما عليه الصلاة والسلام بذي الحليفة بذينهم ذو الحليفة فأصاب الناس جوع لم يكن تفهمني بوسو كم هي كم كيانا نبا وانسيغ بين النفوس توتو باكي مدينة تي كم كيانا بام نبا وأصابنا إبلا وغنما تيتي بامبا وين بوم تبام مسر كين زابران لبغنوا بامبا ما يغما كتكا ولم بام رومبو نكون يبيه بيا بوسه. وكان النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن تنبياما من ييم وين بوسولات الغلبين في أخريات الناس نبيام ربي نبا وين نبغد فون بوا ني نبياما كن نكنري عليه الصلاة والسلام نبيام هان كن زابري هان لبغدي صحاب سليتا تاوري تمنغا فوري يمري كنيرا هان فوري يا بادا ما يني فالanga ما يا الإسلام بومن لي سورة زوغو nabiyam likda men zan wa konsoba non yare kiti bamdi tawron loni arjaka. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama fi ukhrayat an-nas timikem nabiyam alayhi salatu wassalam nabiyam de yimen be ne ba pore donc ne ba hanta Zul Hulayfa nan sigin vusa koma hanta ne ba timam ya yugma wala pisa fa ajilu ne ba nyagame en kelle nyak yugma balon ko bala fa nasabu alqudura en kelle selme kelle sela rugda ner fa man ga rug berre en vigle ne yegbala namburu nemda fa amara bil qudumi nabiyama huwa antawa wen posolati rabeyinga nabiyama saglame ne wala rugda fa ukfiat tubleba fa jillinki buguma bam handa rugla akitam tubleba fa jilli inki buguma thumma qasama yibore nabiyama alayhi salatu wassalam nan kelle nampui ghanim arjaka fa adala ashratan min al-ghanami bi ba'ir la nampui wa wulgem imma tine da rere yugumde imma tine re yugumde ma yugma wa fa hankarate freda wala pispiga donc pispiga magdalam ta jemse yugumde yemarjiga la yadda wa puit yugma wa sunya suwa fanadda minha ba'ir ayelam ti yugumde yemre njeme yugumde kelon ko gabarin gudu bala an sagbala hin kenda weyuga تبيت وفي القوم خيل يسيرة. لم يكن تبي زمان وهي صاحب سبوين. ودمو صور هم باوي. Wed-moosã sõora yaa bilfu, bal yʋgemda sẽn kaoog n kẽed weoogã pa nebã fãa n tõe n diga ye, ra lame tɩ yaa wed-moosã rãmba n tõe n tɩ gõdga n wa tɩ b yet tɩ fa talabuhu. Wed-moosã rãmb me zombame n na n dig n gẽes yʋgemda, fa ayahum, la yʋgemda baoobã yaamsa nebã gilli. Nebã fãa riga yʋgemda n gilg weoogã hal tɩ fãa gil wa tog n yaa. Donc wakat kãnga, fa ahwa ilayhi rajul, rawa yembr n wa n yã tɩ b wãka yʋgemda t'a lebg n wat nebã nenga n na wa sãag taoore, tɩ ra wa kell n wõnde n wũundi, tɩ b yetɩ wẽ fa ahwa ilayhi rajul, rawa yen kell n wũun tuu sɛɛga bisahmin ne pɩɩmde, fa habasahu llah, yʋgemda ne na n pɩʋga ba t'a sũuro kokoya. A sẽn tõ peemda sũurame tʋg n sũuro kokora tɩ zɩɩmã tõod n dʋʋde, tɩ yʋgemda kell n zoe n zoe n tɩ vik n lʋɩ, la yetɩ Wẽnnaam kell n gida lame n kõ bãmba. Wakat kãnga, fa qala, tɩ Wẽnnaam tẽn tʋʋma alayhi salatu wasalam yeele: hadihi lbahaim, bãng tɩ wa rũm mugsa wotone wã, laha awabidu, a tara sãamdo, a tara bãas sẽn yaa ba sãam sẽn yikda, ka awabid lwahshi, wala we-rũm sẽn be weeg wã n ka minim yir dãmba n yib n yãb n burgd n kẽed weoogã. Dẽ yʋgem me bãn-kãng tõe n wa ling n paama lame. Fama nadda alaykum, yʋgem wo yʋgemd sẽn wa n gẽem sɩ yãmb yʋgmã pʋga, fasnau bihi hakada, bɩ tʋma wa neda sẽn tʋm ne yʋgemda to-to wã. Yãmb sãn dig n ka paam bala, bõe ned sẽn tõe n pʋgla t'a zɩɩmã yi, a sãn ki bala baa yãmb ka paam n kodge, wilgem tɩ yãmb wãbdame. Faqala jaddi, woto la mam yaaba yeelre Rafi ibn Khadij la yeel yaa: inna narju, a tõnd sahabsa, tõnd tẽedame, aw nakhafu, maan tõnd yɛɛsdame, an nalqa aladuwa gada, tɩ d na n sɛga bɛɛba beoogo, tõnd na n sɛga bɛɛba beoog zabra, wa laysa ma'ana mudan, la yaool n ka lagem tõndo sʋʋs ye, tõnd ba tar sʋʋse tõnd sẽn na n kood rũmsã ye. Afa nadbahu bilqasabi, rĩnge tõnd tõe n koodame ne wala kãn-kãn sɩɩd bɩ tõnd tõe n dɩka kãn-kãn sɩɩda n kood bɩ? Faqala, tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeele: ma anhara dama, bũmb woo bũmbu n wa n kolg tɩ zɩɩm daage, wa dhukira smullahi alayh, tɩ b pʋda Wẽnnaam yʋʋre kodgda wakato, fakul, bisri. Bũmb bũmb sẽn wa n yɛ sɩleng n tõe n kodg tɩ zɩɩm daag, tɩ pʋd Wẽnnaam yʋʋr kodgda wakato, fakul, bisri. Laysa sinna wadhufra, zẽng tɩ pa yee ya wala yẽnde maa wala nug yẽega, yẽnd pa tõe n tall n kodge, nug yẽeg me ka tõe n tall n kodg ye. Wa sa uhadithukum an dhalik, la bil bala m na n sõsa ne yãmb n kõ vẽenem n yɩ bũmb ning b sẽn gɩdg yel-kãng pʋga. Amma sinna fa azmun, amma yẽnd b sẽn tɩ ba rɩk n kodg bũmba, bala yẽnd yaa kõbre, kõbrã me pa tall n kodg tɩ maneg ye. Wa amma dhufra, amma nug yẽega, fa muda alhabasha, yã habasha rãmba n tar n koog tɩ b rũmsi ya zɩɩlem yɛla ya rog n mik rãmba, wa illa leselaoongã pa tõe n kodg ne yẽnde, a pa tõe n kodg bũmbu ne nug yẽeg ye. Donc yõod sẽn be hadɩɩsã pʋga, hadɩɩsã yaa sẽn wilgd bala, wilgem tɩ bõe Bukari sẽn wa ne wã yaa sẽn na n wilgi karahatu tasarruf fi lmal al-am duna idni al-imam, wilgem tɩ b kisgem la b harme ned fãa ra wa tog n kẽ pepla la zãma wã arzɛk pʋga n na n fao maana sẽn date tao tɩ taoor soabã pa yɩ koɛɛg n kõ yãmb ye. Bala sãn yẽ kaan n sahabsã yagame, b sẽn wa n ta Zulhulayfa, b yãgame n kood rũmsã n na n yãk n paam n doge n yiis koma, la mik tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam pa kõ sora, b kell n gɩdgame wala yel-kãnga. Kadalika n paasde hadith vẽnegdame tɩ wakat ninga yãmb tõe n sɩbga ned ne arzɛka, ne yãmb sẽn na n sãam bũmb ninga a sẽn dɩk tɩ yaa arzɛka ka wa sãn gese nebã rʋgda n zoe n kʋ yʋgmã n sɩɩge n doglba tɩ yaa bʋrb. La nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn ta wa mik tɩ b tʋʋmda ka zemsa, a pa yet tɩ b rɩ tɩ nin-daare, a kell n wẽnemda nemda bala n kell n kiis bugmã t'a kell n naag bõe bug toaalga beene ned baa ye pãng wã ba ye tɩ wãnda yaa sɩbgr moda diinã zakẽ, yẽ me yaa sẽn sakde wakat ninga. Tõe n deega ned bũmb n sãam pa yetɩ yaa Wẽnnaam neemã wa sãang ye, yaa sẽn na yɩ waazu ne yẽnda la neba taaba. Haditha yaa sẽn wilgd yaa jawazu aqri lmumtani min alhaywan, wilgame tɩ wa rũmsã pʋga rũm sã n wa tog n tõdge n gẽeme la yaa rũm wabdga dĩinã sẽn kõ sor tɩ tõe n dɩɩme. B yeelame tɩ wakat kãngã yãmb na n pʋgla lame, a lʋɩ bulgã maa bee zĩig ning yãmb sẽn pa tõe n ta maa gẽemã me n zoetẽ yãmb baooda ned sẽn tõe n pẽnega n pʋgla bala. Rẽ zɩɩmã sã n yita tʋg n ki bala baa kiti zaame yãmb sã n paama, b yeelame tɩ yãmb dɩtame, inchallah. Hadisa wilgdame dĩinã pʋga yãmb tõe n kʋdga ne wala kãnkã-sɩɩdo maa wala bõe wala vitre maa bũmb sẽn ya bõe n ya sɩreng buudu n yɩɩsd zɩɩm buudã fãa tõe n dɩk n kʋdgame wala butel sẽn wãage tõe n dɩk n kʋdga noa wakat ninga n bala la wala min wagre tõe n dɩk n kʋdgame bal fãa ya bũmb sẽn ya sɩlenga a leb n yiisda zɩɩmã. Naam, kadalika hadisa wilgdame tɩ kodgr manegda diinã pʋga n yɩ kodgrã manegr ya yɛla yiibu. B yeelame tɩ bõe inhiraqu addami maa zikrillahi subhana ya wilgame tɩ yãmb sẽn na n pʋd Wẽnnaam yʋʋre n lagem zɩɩmã sẽn na n kodg tɩ tosg tẽnga la fo sãn ning bisimla sẽn ta duubu tɩ zɩɩm ba tosgde fo yet tɩ bõe tɩ noaagã meng zɩɩmã ka wao ye, noa meng zɩɩm dag noa meng zɩɩm tar zɩɩm sẽn ya wʋsg wa wilgame tɩ noaagã meng zoe n kiime tɩ fo kodgde donc kodg kãnga pa manegde. Hadita yaa sẽn ne ka tõnd bala tɩ kodgr pʋga ba saka tɩ b rɩk wala nug yẽega bɩ wala yẽnde bɩ wala kõbre n na n kodg rũng ye zem tɩ ya noaaga zem tɩ ya luiila yẽnd pa tõe n dũm n pasa kokora ye la yẽnda bõe n yaa bi-beelem fo sãn leb n na n dɩk wala bõe wala nug yẽeg n na n kodge n yaa sõm zɩɩlem fo sãn leb n na n dɩk kõbr n kodge n yaa wõnesem menga ne rʋb tũudb koodgo. Donc lislaam zãada meng ne kood kãngã fãa bal pa kodg n ninga n kõt rũngo meng laafɩ bala yaa sebgre a leb n yaa sãrbo. Hadɩɩsã wilgdame tɩ b boog nonglem tɩ zãma arzɛk sã n wa bee tɩ b ratame tɩ b rɩka n pʋɩ istihbab taajjuli fi qismati lmal al-am. B yãgdame tɩ zãma arzɛk sã n wa n yaa pepla fãa rẽnda bɩ n yãgta tao n pʋɩ tɩ ned fãa reega rẽnda la yãmb da reega n pagba zẽeg wã bala n zĩ n maanda beoogo semaine sẽn wate hal tɩ nebã yamã wa yi tɩ miskimbã meng yaa wa fĩin n kõng tɩ b yaool n wa pʋɩta ye. Rẽn kɩ tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam meng yiim tɩ bũmb sã n wa tɩ yaa zãma wã fãa rẽnda a sãn tõe n pʋɩ pʋɩta la ra n kãnga tɩ wingã beng pa kẽ ye. Yã hadis rãmb sẽn lagm n wa nemsga tɛka n wilg kɔa. Donc Wẽnde yaa sẽn wilgd leb nins sẽn zãadb wa taoor dãmba n tʋg n yɩɩda wa nebã salɛɛre nebã salɛɛr dãmb sãn be fo nugẽ zem tɩ yaa société pʋga zem tɩ yaa association n wa ya zĩig ninga fo n get nebã salɛɛrã zoe Wẽnnaam la yao neba la ra bas tɩ loog ye ad fo tõe n basame tɩ loogrã n yɛnga tɩ ned yel sãama bal nebã teega yẽ vɩ wã nebã teega yel bãmba n vɩ. Donc dĩinã ratame tɩ d yɩ yãgdba nebã haki rãmbã kɩsgo wɛɛngme. Naam, baab sẽn na n paase wala 229. Bukhari yeelame babul bisharati fi lfutuh ya baab sẽn wilgdi tɩ b bʋʋ nonglem tɩ b no ãdem-biis sũuri tɩ Wẽnnaam sã n pak n kõba bɩ maana yãmb me sãn la teedẽ n dat n pak tẽnga t'a lebg lislaam tẽnga tɩ Wẽnnaam wa bʋ tɩ tẽngã pak tɩ lebg lislaam tẽnga d tõe n yãg n tʋg n togsa neb nins sẽn pa tar kibara tɩ Wẽnnaam yʋlsame tẽngã lebga lislaam tẽnga yãmba ne la hadith n paas 369. Bukhari yeelame Wẽnnaam yʋlsg bee yĩnga qala haddathana Muhammad ibn al-Musanna t'a yeele sõsa ne tõndo Muhammad sẽn yaa Musanna biiga al-Imam Bundar qala haddathana Yahya yẽ me yeelame sõsa ne tõndo Yahya bn Sa'id al-Qattan qala haddathana Ismail yẽ me yeelame sõsa ne tõndo Ismail bn Abi Khalid al-Ahmasi qala haddathani Qais. Ismail me yeelame sõsa ne maama Qais ya Abu Hazim biiga قال لي جرير بن عبد الله رضي الله عنه أيلم دي صحاب وغل جرير يا عبد الله البجلي وين يرد بيننا أيلم ما قيس يتابعي ويا قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم تولى تنتو ما يلا ماما أجرير. Wẽnd pʋsg la a telgr bɩ a yĩnge la a le nabiyaam boola Jarir n yeela: ala turihuni, rẽnge fo ka na n pems maama min zil khalasa, n yɩ rʋbg ning sẽn boond tɩ zal khalasa wã, fo pa na n tog n wã n pɩɩsa tɩ tõnd paam laafɩ tɩ zil khalasa tagiyatun liqabilati dausin yabudunaha. Wilgem tɩ ya Bani Daus n be Taif kote wa, yaa bãmba n da yi n tar rʋb kãngã n dag n tũudã tɩ boond tɩ zil khalasa, tɩ yaa bãmb rʋb kãsenga wa Lat ba Uzza sẽn be mak to-to wa, tɩ b yetɩ wa kana baitan la zil khalasa yɩɩme n da yaa zaka fihi, tɩ bee pʋgẽ khasamu, tɩ yaa buud ning sẽn boond tɩ khasama, bãmb n dag n get rʋbg yell yusamma Kaaba Alyamaniya, tɩ b ra boonda tɩ yamandam alkaabe, yamandam alkaabe la zil khalasa yãmba ne naam nonga ra bee roog pʋga la yaa Bani Khasam dãmba, bãmb n da get roogã yelle ne rʋb kãsenga. Fantalaktu la yetɩ nabiyaam sẽn kõ yẽ sora yẽ loogame a Jarir wa t'a sẽn na n looga no yetɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam kaalmã keta kiuugã yiibu la na n tʋg n wã robga. Fantalaktu maama Jarir loogame fi 150 tɩ lagmã maama neb sõor sẽn ta 120 min Ahmasa n yɩ buud ning sẽn boond tɩ Ahmasa, bãmb n yɩ na yã maam tɩ tʋg n wã robga. Wa kanu ashaba khaylin, la Bani Ahmas koambã ra yiime n da yaa wɩdmã zoambdba, ya neb sẽn da mi wɩdmã zomgo tɩ tɩ mam na n zom n kẽnge wala kilo piswai ne mak soolmã wã n na n tʋg n wã robga. Fa akhbartu nnabiya sallallahu alayhi wa sallam, la yetɩ mam kõ nabiyaamã kibare wẽnd pʋʋsg la a telga bɩ a yĩnga mam tʋʋd n taasa fãa neb 120 wã yaa wɩdmã zoambdba. Anni m kõ la kibar tɩ mam menga Jarire la athbutu ala alkhayli, mam ba tõe n zom wed-moaag n tabende a menga yĩnga, a sãn zom wed-moaaga ka ne ka t'a yak n lʋɩɩme yãmba ne baa sẽn maan to-to a ba tõe n pa lʋɩ, baa b sãn ning gaat t'a zombe a lʋɩtame yaa rẽ n kete. Fa daraba fi sadri, a sãn togs nabiyaam woto, nabiyaam kell n dɩka nuga n pĩnga Jarir yõoga hatta ra'aytu athara asabi'ihi fi sadri, hat maama Jarir tʋg n yãnd la n miki nabiyaam nug biise maasmã vũuna a kell n paama m yõoga zugu yãmba ne la t'a yetɩ bõe. Fa qala, tɩ nabiyaam tika nuga yẽ pĩngẽ yõoga n yeel yaa: allahumma thabbithu, Wẽnde tabenda Jarir lislaoongẽ wã la tabenda bõn-zoamdg zugu, waj'alhu hadiyan, la f maan t'a menga yɩ kãndda mahdiya, bõn-naandsã sẽn na n tik n paam kãndgre. Donc nabiyaamã sẽn maana Jarir doaagã tɛka, a Jarir yeelame tɩ nan pa zom wed-moaag n le lʋɩɛse hal n tɩ yɩ dũni. Donc a zɩɩ zom wed-moaaga baa bas lɛɛs n yag n bala pa le tɩ nabiyaam doaaga sababu. Fantalaka ilayha, la yetɩ b loogame n na n kẽng zil khalasa rʋbga zĩigã. Fa kassaraha, b taame n kell n yãas n wã wa harraqaha, n yaool n ninga a tẽngrã bugum, b ninga la bugum tɩ bugmã na n dɛ t'a kell n dɩ pʋgã teed fãa n basa t'a yãs yã vɩɩ wotone. Fa arsala ila annabiyi sallallahu alayhi wa sallama yubashiru, t'a Jaril na n tʋm neda tɩ kẽng nabiyaamã alayhi salatu wasalam nengã Madina n na n tʋg n nooga sũuri tɩ bãmb tõog n wã rʋbga bãmb ninga la bugum, tɩ yaa yõ yĩng la Bukhari sẽn tɩ kẽ wã ne haditha باب البشارة في الفتوح. فأرسل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يبشره، دونغ تمام دي كان نبي عليه الصلاة والسلام نانو نبي سوري. فقال رسول جرير لرسول الله صلى الله عليه وسلم، رنجد صحابة جرير تنتوما أهنتم ندنغوا تيور لا أبو أرطعة حسين ابن ربيعة أتوما صحاب كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم تدغن تغسوين تنتوما وين بوصولات الغبيين أهندوا من لا يا رسول الله أجريت تنتوما إلى وين نام تنتوما يا فو وين نام تنتوما والذي بعثك بالحق وين نسب نينغا أنتم فون سلا ما جئتك. Mam pa loog n yɩ zɩl-kala sõnna wa fo nabiyam taoora hatta taraktuha, hat tɩ mam bas rʋbga, ka annaha jamalun ajram, t'a yãsame t'a bilgr ya wa yʋgemde burgem sẽn paama yʋgemd sẽn kɩ n yooge tɩ yaa sĩ bal n dʋre baa fɩ ka tol n be pʋgã tɩ d fãa yɩbr n da rɩɩme la a yetɩ rʋbgame bãmb kell n yʋra lame n kɛɛ tẽngrã fãa n sãam n ninge bugum tɩ bugmã rɩ t'a kell n yãs yãa a yẽga bal n yãka ye a menga saama. Fa baraka ala khayli ahmasa, tɩ nabiyaam na n kos barak n paase ahmas wɩdmã zoamdba wa rijaliha la a raopa gilli marratin noor ka tɛka yãmba ne la. Qala Musaddad, Musaddad yeelame baytun fi Khasama, tɩ zɩl khalasa tara beeroo pʋga n be Bani Khasama tɩ maneg rʋʋga n me n gubga tɩ yaa rʋbrã waoor la rẽnda. Naam, donc hadisa nafa sẽn bee pʋgẽ, hadisa yaa sẽn wilgdi istihbab albisharati fi lfutuhi, boo nonglem tɩ Wẽnnaam sã n wa pak dĩin pakr n kõ yãmba bɩ yãmb me lagm n kõ taab kɩba y noodo, yãmb me tõe n kõ taab kɩba noodo wala sahab sã sẽn yãge n na n tɩ nao nabiyaamã alayhi salatu wasalam sũurã ne zɩl-khalasã wãaba. Yõ yaa sẽn wilgdi anna mashrua alislami tamsu lhawiyat aljahiliya, lislaangã menga Wẽnnaam pa sika bini poor zugu rallame tɩ yaa sẽn na n yẽs zɩɩlem yɛla fãa gilli. Wẽnnaam yeelame tɩ wã وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، zabi neba la y mo neba hat lagm n taar da kell dũni poor zug ye tɩ tũudum la wẽ yembg fãa yɩ tɩ yaa Wẽnda yɩ bal n soa tõe gõng poor zugu. Donc lislaangã Wẽnnaam sẽn gãnega wã yaa sẽn na yẽs zɩɩlem yɛla, bala zɩɩlem yɛla ka fõg ne diine. Fo pa tõe n yaa lislaam la f ket n be zɩɩlem yɛla pʋgd fo diinã manege, pa tõe n yaa lislaam me n kĩ ne zɩɩlem yɛla tɩ faam tɩlgr alkiyom ye. Yaa rẽ n ket tɩ lislaam gilgda menga yɩ zɩɩlem yɛla fãa, bal lislaangã meng projet wã waame tɩ yaa Wẽnd n gãnega, tɩ yaa Wẽnd n moonema n na yẽs zɩɩlem yɛla. Yẽ ned fãa sõm n bãnga yẽnda. Donc yɛla yiibã ka naag taabe, yɛla yiibã pa tõe n naag taabe. Hadith de vẽnegdame barakatuhu sallallahu alayhi wa sallama, nabiyaamã alayhi salatu wasalam Wẽnnaam maanam t'a tar baraka, a meng gom-biis tara baraka, a gesg tara baraka, a tʋʋm la a sĩndg yaa baraka, hal n tʋg n tãagã yĩng wila fãa gilli Wẽnnaam maanam t'a yaa barak bũmb t'a sẽn sɩɩs zĩig ning fãa rallame tɩ barak zĩnd beelẽ. Yaa rẽ n kɩ tɩ yõ ya bũmb ninga sẽn yaa vẽeneg wa hadith rãmb sẽn na n pʋglẽ wa. Hadith le kõta tõnd nafa yɛsa bʋ nonglem tɩ ned sã n tʋm tʋʋm sõngo bɩ kos Wẽnd n kõ tɩ Wẽnnaam dee tʋʋmda la Wẽnnaam paasa baraka. Rẽ n kɩ tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam tɩ b yetɩ fa baraka ala khayli ahmasa wa rijaliha, nabiyaam kosa baraka n kõ wɩdmã zoamdbã sẽn yɩ Bani Ahmasa la b raopa gilli noora tãabo. Yãmba ne tɩ Wẽnnaam paas baraka la Wẽnnaam ninga buudã la penda baraka noora tãabo la nabiyaamã sẽn kosa tɩ wã yaa bũmb ninga n yaa sũnna ned sãn tʋm sõngo bɩ yãmb me maana doaagã tɩ wãnde yaa tẽegr sẽn be beene b gomda zɩl-khalasã yelle. Zɩl-khalasã yaa rʋbga tɩ sahaabsã tʋg n wãa lame waad sẽn da togsa ne tɩ nabiyaamã kaalmã alayhi salatu wasalam tɩ t'a kiuugã yiibu sahaabsã pãba lame n wã n ninge bugmã tɩ bugmã rɛɛ la a ra ket n bee rʋʋgã pʋga la b wã rʋʋga n basa t'a yãs vɩɩgo n ninge bugum t'a rɩ t'a ket n yãs yãa yãmba ne. Donc a yãlsa beene n tʋg n tã 1900 nan pa yɩr yʋʋm pis woto bɩ yʋʋm koabga la mak moẽmba yã tẽngã rãmba tɩ b na n tʋlg n pãba n wa illa a paa been na n ta yʋʋm 113. Yãmba ne rʋbgã vũunã ra ket n yãs n yãa woto la yaa bõe tɩ moẽmba ket b pãba n wã la b yẽesa zĩiga. Yãmba ne n leb kerengã me misri tɩ yaa tawhiid n na n kii lagm n taare tʋlma bal hadith wa tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeele la taqumu saa dũni pa yikdi hatta tɩ bõe tɩ daoos pagba tɩ yãasã na n lebgame n kẽng rʋbgẽ wã tɩ na n taab n me rʋbgã t'a yiki tɩ b gilgd n maan t'a waafo. Yãmba ne donc nabiyaam kõ kibar bãmb yẽ wãa lame n na n yẽ lagm n taare la dũniyã sẽn kolg yikre nebã na n lebg n vʋʋga rog n mika yɛl gilli tɩ wilgame tɩ Wẽnnaam na n yẽsa lagm n taare la bas tɩ yaa lagm Wẽnnaam na n yẽsa tawhiida bilf bilfu n bas tɩ lagm n taara yãmb tɩ bugum kam paam n fɩɩg tɩ wãnda yaa bũmb ning hadis rãmb sẽn wa n sɩdg. Yãmba ne donc yaa rẽ n kɩte. Tɩ Wẽnnaam tʋmda tʋʋma lihikmatin yalamuha, yaa raab la tʋlsem la Wẽnnaam me n data pʋga tɩ d kot Wẽnnaam wẽna zãag ne lagm n taala võona. Naam, donc haditha yõod sẽn bee pʋgẽ, Bukhari sẽn wa ne yaa sẽn na n wilg bala tɩ haditha menga da karemame t'a roog ra looga baab sẽn ba kaoose tɩ d la yẽlsa zugu. Naam, baab sẽn paasd 223. Bukhari yeelame: babun ma yuta albashiru. Ya baab sẽn wilgdi ned sã wa noog fo sũur ne kɩba noogo, ya bõe la b tõe n kõ? Bʋ nonglem ned sã wa noog fo sũuri, fo pag n loog, fo paama bepese, fo yʋʋra yii maka kẽnde, fo paama wotone, fo me tõe n bao bũmb n kõ kɔa, fo me ba bũmb n kõ tɩ yẽ me yaa sõma tɩ yaa sũn la yẽnda. Tɩ b yetɩ: wa ata Ka'b bnu Malik radiyallahu anhu thawbayni. D mim t'a saagba Ka'b bn Malik a lagma ne 60 ninga n yõsg n pa kẽng Tabuk zabra la b sẽn pa kẽng zabra yɩ sabab tɩ nebã wʋsg lagm n yagame n bao zĩr-beed n dogl b mense, tɩ nabiyaam lagm n deeg b yagba. Bal nabiyaam ka mi sẽn solg ye, rallame tɩ yaa sahaab sa tãaba, a Ka'b bn Malik la Hilal bn Umayya la Murarat ibn Rabi' radiyallahu anhum. Bãmba n tog sɩda tɩ nabiyaam yeelba yik n loog ya hata tɩ Wẽnnaam wa kõ yãmb buudo, tɩ b kell n kẽnd woto. Ned pa koosd neba, ned pa raad neba, sallama sãn ningd neba sĩndame, ned pa sõsd neba, ned ka zĩnd n pẽnegba ra sẽn 50 hat tɩ b yeela pagba meng tɩ b la le sõs neb zakẽ wa ye. Fãa yaa Wẽnnaam n gɩdga tɩ sãnda meng wa kong n kɩ tɩ pagba kuli tɩ bãmb menga kell lebgra kõp n zib yembre yamba ne tɩ tẽn-gõngã wɩʋʋga neba. Yẽ sãn da ned zakẽ menga la zaka soab sẽn fõod n tɩ d yiibu, Wẽnd yetɩ b zãag n bas neba tãaba tɩ y nong nebã rasem 50 ki weera rasem 60. Donc yella meng wɩʋʋgame la yetɩ wakat kãng menga nabiyaam meng yɩl n de nabiyaam meng n pa reegd bãmb sallem woto tɩ bãmb mi ye. Bala bãmb sãn ning sallem, bãmb ba mi a reegame pa reeg Wẽnd mi, bãmb ba wʋm bʋʋr baa ye noorã n yaaga la bãmb ba wʋm baa fee a pa sak t'a nengã me le ges bãmb ye. Donc sahabsã fãa bee nen-kãnga. Donc yaa rẽ n kɩ tɩ yɩ bõe a yɩ wɩʋʋgre ne sahabsã tãaba. Rẽ kɩ tɩ Wẽnnaam goma Surat Tauba: wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahubat. Tɩ b yetɩ nebã tãab ninsi n yõsg n bas pʋ-yagba la zĩr-n-beeda la b le yõsg n pa kẽng Badr Tabuk zabra. Wẽnnaam deega bãmb me tuubgo yaa yãmba ne la. Donc Wẽnnaam sõdame n tog n tã Wẽnd sẽn deeg bãmb me tuubgo n lagm nabiyaam la muhajirin la ansar dãmba. Donc yaa rẽ n kɩ tɩ aya ra sẽn siga sahabga Salama ibn al-Akwa radiyallahu an b yeelame t'a zombame a zomba a wɩl-moaaga ne t'a pʋʋsa fajiri tɩ aya ra sig tɩ nabiyaam tʋgs nebã misr wã tɩ Wẽnnaam sika wasy yʋngẽ n yeta a reega nebã tãabã tuubgo a kaabrame tuubg moasã tɩ yõ me sẽn wʋm kibara yẽ yãgam bala yɩ loka wed-maag n na n wudge n kẽngã kaab zakẽ wã. Bala kaab zakã bee tẽngã kɩrenga n na n tʋg n kõ kibare t'a kaab me yetɩ sũ-sãangã sẽn looga yẽ menga ra tʋrg n pʋʋsda a zakẽ. Bala yẽ rʋʋ bɛngã zug n pʋʋs fajira la a kell n zĩ be n kũmne. Bãmb pa mi bãmb sãn kɩ alhaal kãnga minge bãmb na n paama arzãna sɩda. Bala Wẽnd meng la sẽn ge bãmb tɩ nabiyaam ge bãmba lislaambã fãa gẽ bãmba bãmb sẽn pa tũ n kẽng zabra bala. Donc bãmb sẽn zĩ be wa yẽ wa ned sẽn sɩɩg sẽn be hal yɩɩg n wat wilg sẽn pukdi t'a yaa sẽn doog tãng la a sigda la a boond tɩ yaa fooma kaabe noog sũuri tɩ Wẽnnaam waa ne yiib zĩiga. Yẽ sẽn wʋm woto la yẽ sẽn wudg n yik n tĩimde n zoe n na n yɩka soaba yãmba ne la. Donc yaa rẽ n kɩta t'a n yeela bala noog sũur tɩ Wẽnnaam deega yãmb tuubgo la yẽ soakat la woto wa yaa nabiyaam yetɩ Wẽnnaam deega n bɩ pʋd yaa aya n sigi la d pʋd yaa aya n sigi t'a lʋɩ n na maan sẽn yʋr n pʋʋs Wẽnnaam barka. Wakat kãnga a n yik n kẽ wã a gẽesa bũmb sẽn na wa kõ neda ka be ye t'a a ra yeelga fũta yiibu t'a kong n yɛɛga tẽngrã la a yĩngr fuugo n kõ neda zaalem la a kẽngã yak zakẽ tɩ peng fuugo n yelge n na n ba bas nabiyaamã Madina. Rẽn kɩ be tɩ wa ata Ka'b bnu Malik radiyallahu anhu thawbayni. Ka'b bn Malik b yeelame t'a kõ a yɩɩga fũta yiibu n kõ hina bushira bitawba wakat ning b sẽn wa n nooga sũuri tɩ b reega b tuubga wilgame tɩ wakat kãnga yẽ me rɩka wã n kõ tɩ wãnde yaa koɛɛ-koɛɛga hadisa na n leb n wa kitabul magazi n wa ne Tabuk yella kaab hadisa na n wa beene fãa gilli. Bukhari sẽn wa ne a tolsma yaa sẽn na wilg bala vʋʋg nonglem ned me sã wa kõ fo wa keba noogo bɩ fo me yɩ ned ninga n na n ba bũmb n kõ neda fo ma yetɩ wẽna ree bal la bas zĩig kɔ baa yaa kom la sẽn na n da n kõ a t'a yũ la kẽng ka wa n de rɩɩb n wa tɩ yẽ me rɩ tɩ yẽ me tʋʋlg kaooge t'a sũur yaa noogo n daar yẽ me na gẽeda kɩba noodã n watẽ wa fo ba ne la naam maa wakat ninge fo sãn tõe n kõ tɩ yɩɩd rẽ alhamdulillah yẽ fãa yaa bũmb ninga a yaa sunna tɩ hadith la wilgdame istihbabu raf'i al-akhbar al-hasana ila ashabiha kiba noora la kiba sõma wã b ratame tɩ yãmb dɩk n togs b rãmba yãmba ne ned pag sãn dog daka be yiri fo tõe t'a wʋme toagsa ned bia sãn paam examen toagsa ned sãn paam kiba noogo n yãg n toagsa soaba yaa sõma la nina wã na n taa fo sãn pa ned n kii ned n tẽbde bon sã wa lebg wotone fãa pa zems kɔa nina sã wa log-loge pa village wã n na n bool fo ãmba nin-kẽem n tẽbde ya nin-kẽem la b na solg n sa yɛla me sã wa lebg woto n sa yaa pa tar yõod kɔa fo me mot fo sã wa boole yaa pag n doge yaa ned n tar furi la sã wa bool pa tɩ yaa nin-kẽem n loog yaa pʋ yãng n loog ye yẽ me wakat ninga pa nana kɔa bala sã na wa boondame n dar sɩda la hakika pa na yẽ rɩkre fo pa ne la naam baab sẽn na n paas 127 la naase Bukhari yeelame baabul la hijrata ba'da al-fathi baaba wilgdame tɩ higira ka be fo sẽn na n déplace n bas f ba yire n kẽng tẽngã toon tɩ tũ wẽnde ba'da al-fathi pak loogr poore ye maana b sã n pak yãmba yira t'a lebg lislam tẽnga tɩ ned fãa n tõe n tũ wẽnd be tɩ pa namsa ye empêchement ka be ye b yeelame tɩ maan déplacement ka leb n be ye yãmba ne la hadith n paasa 371 Imam Bukhari yeelame qala haddathana Adam ibn Abi Iyas t'a yeele sõsa ne tõnd Adam n yaa Abu Iyas biiga qala haddathana Shayban yẽ me yeelame sõsa ne tõndo Shayban ya Abdurrahman biiga an Mansur reg yɩle Mansur al-Mu'tamir an Mujahid reg yɩle Mujahid sẽn yaa Jabr biiga an Tawus yele Tawus ibn Kaysan nengẽ عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال رغل عبد الله يا عباس بيغا وإنا من يرد بيبا أيلما قال النبي صلى الله عليه وسلم كنبي يا ما يلما وين بوسغلات الأربعين يوم فتح مكة مكة قداري ولجمت ما مكة وان باكنسا تنبى راتون غدري أنت نبي عليه الصلاة والسلام كان مدينة n bas mak lebg vɩɩgo la nabiyaam yeelb yaa la hijrata leb n déplace n bas makã n babs nabiyaam madĩn ka be ye ned fãa sãn da rat re a ra maanda higra tao tɩ mak nan ka pak ye mak sẽn lebg lislaam tẽnga yãmb na n leb n déplace n basa tẽngã vɩʋ tẽ ãndame zĩnd tẽnga n yɩ lislaamba la hijrata déménagement bɩ déplacement ka leb n be tɩ yaa higra wa yʋʋr yĩnge walakin jihadun wa niya la baade jihar zabr ketame zabr sõng wẽnnaam dĩinã la nia sõngo fo me ning yam tɩ jihar zabr sã n wa wẽnnaam sak fo me na n zabr sõnga wẽnnaam dĩinã wa ida stunfirtum la b sã n wa tog n yiis yãmb fãa gilli tẽn-kũum sã n wa tɩ b yiis yãmb fãa gilli tɩ dẽ fãn wẽnnaam dĩinã fanfiru bɩ yãmb fãa kãag n yi y fãa gill kãag n yi hadith n paad 171 la ni la 71 la wai. قال حدثنا إبراهيم بن موسى البخاري يلي سنسى نتون إبراهيم يا موسى بيغا الإمام الصغير قال أخبرنا يزيد بن زريع يما يلي كونتن كباري يزيد يا زريع بيغا عن خالد رغي خالد يا مهران بيغا عن أبي عثمان النهدي رغي عثمان سام ابن مولى النهدي عن مجاشع بن مسعود رضي الله عنه رغي لصحابة مجاشع يا مسعود بيغا وين يرد بيغا أنه قال مجاشع لما جاء مجاشع تم مجاشع يا مسعود بيوام بأخيه أواني كيما مبيغا مجالد بن مسعود مجالد يا مسعود بيغا إلى النبي صلى الله عليه وسلم أتلا لمن ونبيام عليه الصلاة والسلام نين تيامك باكري. Mak sẽn pak tɩ zaam bɩ ra bɩ tõe la a Mujashia talla a kẽema a Mujalide wa nabiyama alayhi salatu wassalam nengẽ t'a ree sasdo. Faqala, tɩ nabiyama yeel yaa, la a ta n yel nabiyama yaa: hada mujalidu, a mujalad la wotone, a mujalade aw mujalid la wotone, yubayi'uka ala alhijra, la wa nan bai ma fo nabiyama ne hijra aya lislama wa nan bai fo tana mana hijra. Faqala, nabiyama alayhi salatu wassalam yele: la hijrata ba'da fathi Makkah. A yeelame tɩ bõe, déplacement ka leb n be, hijra ka leb n be Mak pak loogr poore. Yii n bas Maka n ba bas nebã Madin ka leb n be Mak pak loogr poore ye. Walakin la baade ubayi'uhu ala alislam, m na n baɩma fo kẽema Mujalide ne lislaongã t'a yã na n lislaongã zugu wa Wẽnnaam sẽn sagl to-to wã. Naam, hadith n kell n paas 324. Bukhari yeelame: qala haddathana Ali ibn Abdillah, t'a yeele sõsa ne tõndo Ali ya Abdullah biiga. Qala haddathana Sufyan, yẽ me yeelame sõsa ne tõndo Sufyan ibn Uyayna. Qala Amr ibn Dinar al-Makki yeelame wa ibn Jarik la Abdulmalik ya Jarik biiga, yẽ me yeelame: sami'tu Ata'an yaqulu, wama Ata t'a yete: ذهبت مع عبيد بن عمر إلى عائشة رضي الله عنها، تي تومي عبيد يا عمير بيغا إن كان عائشة وينام يرد بينغا، وهي مجاورة بثبير، أنت عائشة أزي كيرنغا تانغنين هم بونتي ثبيرة، ثبير يا تانغا بمزدلفة، فهند منا أبين ولا نغوبغا بوند جبل ثبير. A yeelame tɩ yaa Umuna Aisha t'a be tãn-kãng sɛɛgẽ tɩ yẽ wẽneg n tõe Ubayd yaa Umayr biiga n na n kẽnga Aisha nengẽ. Faqalat lana, bãmb sẽn ta wa yaa la a yeel bãmba: inqata'at alhijra, ha déplace n bas mak n tũ n kẽng Madina ay so-kãng wãagem bal bãmb da rata lame n pʋgẽ n kẽng Madina tɩ wa hijra. T'a yeel bãmba: inqata'at alhijra, de hijra wa yaa sẽn wãage مذ فتح الله على نبيه صلى الله عليه وسلم مكة، هل depuis Wẽnnaam sẽn pak Maka n kõ a nabiyaamã alayhi salatu wassalam, hijra wa a yaa bũmb ning t'a yaa sẽn wãage. Hadis rãmbã tãabã fãa tʋlsem sẽn bee pʋgẽ, Bukhari rat n neka tõnd bala tɩ ya wa sẽn yeela hijra wa déplace n tʋg n zĩnd Maka, maa fo déplace n yɩ Mak n kẽng zĩig to n dat n tũ Wẽnnaam wakat kãnga yel-kãng pa leb n yaa tɩlɛ ye. Higira wa yaa nenga tãabo a bee sẽn yaa tɩlɛ tɩ fo menga sãn tõe n maan higira la mikame tɩ fo ba yirame, fo ka tõe n vẽneg f dĩinã ye. Dĩinã sẽn dogl fo wajib ninsa wa, fo ka tõe n vẽnega nebã sok ye. Wakat kãnga b yeelame tɩ yaa wajib tɩ fo maan higira n bas ba yira. Alhaala yiib n soaba fo menga tõeme n maan higira wa la fo sẽn bes ba yira, fo tõe n tũ Wẽnde nemsã fãa gilli y pʋʋsda arzũm, pʋʋsda wakata lagem taaba, y loeta y noore, y loeta y fuya, y maanda y zulugsa, y tõe n maan y yɛla fãa tɩ nebã pa namas yãmb ye. Wakat kãngã b yeelame tɩ bõe, b yeelame tɩ fo sãn maan sugr n pa pʋgẽ wã pa yɩlgr ka be, la fo sãn leb n dat n loog n bas buuda b sẽn tɩ n tʋm rog n mik la kɩf n yɛla tɩ fo get vẽenega, fo rat n zãag n basba, yẽ me yaa bũmb ning sẽn sakde. N paas tãab n soaba yaa fo sẽn be zĩiga tɩ yaa wala fo meng ka laafee, maa b yõka fo n za n pag roogo la pa lislaam tẽng ye, la dĩinã me ka leb n tõe n tũ ye. Yẽ soaba fo yaa koamsa, fo yella fo bee Wẽnnaam nugẽ sã n ka wʋsg ne Wẽnnaam bõsgo tɩ Wẽnnaam kõ fo wala yiib zĩiga. Donc hadita yaa sẽn ket n nek ne tɩ wala dĩin zabr sã n wa tɩ yaa dĩinã fãa gill yelle, tɩ dĩinã tara taoor soaba t'a kẽ yis koɛɛg tɩ lislaambã fãa gill kelg, a sã n wa yis koɛɛg tɩ fãa gill yɩ n teeg bɛɛba tɩ yaa dĩin zabre, wakat kãnga yaa wajiba tɩ nebã fãa gill yi, pa leb n welg ye. La rẽ me yaa sẽn na n ming tɩ bɛɛbã bui tẽngã gill, bɛɛbã sãn bui tẽnga la b yiisd nebã woto, wakat kãngã fo sãn tõdg yiibu. A fo tõe n wa paam n sebgre wala alkiyom daare wala baab sẽn da lootr yẽlsã zugu n da kõ vẽenem tɩ aya rãmb waag wala wʋsga zugẽ tɩ wã gill yaa sẽn ket n wilgdẽ n yaa wajib tɩ yamba defãnde Wẽnnaam diinã zem tɩ yaa bãngre, zem tɩ yaa arzɛka, zem tɩ yaa a pãnga fo na n dɩk n defãndame wala Wẽnnaam diinã. Higira wa bɩɩlame tɩ higira ka leb n bee, lakin alhijrata baqiyatun ila yawm alqiyama ida wujidat asbabuha. Higira wa ket n beeme n tɩ tã alkiyom daare higira ketame la yaa sẽn na n mik t'a sababa beem la sababa sãn ka be wakat kãngã higira wa yẽnda yaa sẽn yãlsde. Naam, baab sẽn na n bas 25. Bukhari yeelame baabun wãnde yaa rig noore ida turra rajulu b sãn modgra wa b sãn tusra la b weooga ila nadari t'a na n togl n gese fi shuuri ahli dhimma alkaul zak rãmb pagb zoobdo walmuminat la mumin pʋgsa zoobdo ida asayna allaha tɩ b sãn kɩɩs Wẽnde wa tajridihinna leb n sakrame t'a leb n veesb yɛsa wilgem tɩ wakat ninga dĩinã kõn sore fo tõe n gesa pag zoobdo mi tɩ pag zoobd gesgo n yẽ a haram dĩinã pʋga a nengã sãn ba getẽ dõnga zoobd me pa gete yãmb bal zoobda yaa sẽn lut wa burkin pak luto zoobdo tɩ tɩ lislaoong pa wa ye lislaoongã wã wa a maneg n paasa pag ludba n yeta lud fãa gilli tɩ ra wa tʋg n yɩ rallame tɩ yaa wa sẽn salg n yita ba tol n data. Naam, kadalika la sãn mikame tɩ pagã pa lisla ya dĩin-zẽng neda la a kɩɩsa Wẽnde a waa ne wẽn-kɩɩsg tʋʋmde ma a pagã meng yaa lislaam poakã la a waa ne wẽn-kɩɩsg tʋʋmde sakdame tɩ b tõe n veesalem wala pag sẽn na n zuk ligdi maa zuk wala sãnem tɩ b yetɩ tɩ b ra sɩs yẽda tɩ yẽ ludo menga fo sãn mi tɩ fo yaa ludo meng bɩs ra zu wɛ sãn ba rẽ yẽ vɩɩsda fo na n vɩɩsg lame b na n wẽbsg lame bala yaa fo n bõe yel-kãnga yẽ bala donc yaa rẽ n ket moẽmba yeele darura wakat ninga a sã n wa b magda lame n zems tɩ gomda tʋlsmã ka wa yaa wa pagb n na n vɩɩsa pagb sãn ka be rapa na n vɛɛsa lame pagb sãn ka be yãmba rapa vɛɛsda lame bala yel sẽn yaa bõe yaa tɩ la tɩ vɩɩsa n paam yẽk subsa tɩ bee tɩ baab sẽn paas 29 la woto hadith n na n paas 93. Bukhari yeelame qala haddathani Muhammad bn Abdullah bn Hawshab al-Taifi t'a yeele sõsa ne maam Muhammad sẽn yaa Abdullah biiga yaa Hawshab yagenga n yaa Taifi neda. Qala haddathana Hushaym yẽ me yeelame sõsa ne tõnd Hushaym ibn Bashir al-Wasiti qala akhbarana Husayn tɩ yẽ me yeele kõot n kibare Husayn ya Abdurrahman biiga عن سعد ابن عبيدة رغل سعد يا عبيدة بيغا أبو حمزة السلمي عن أبي عبد الرحمن رغل عبد الرحمن سامنين الإمام السلمي هي تابعي كهنغا وكان عثمانيا بيد عبد الرحمن أبو عبد الرحمن السلمي يسيدنا عثمان كرم بيغا تبيت أيما وكان عثمانيا أيما عثمان بورن ندا سلف الصالح أبهيت فلان عثماني لأنه يقدم عثمان على علي في الفضل ولكم تاريخ سيدنا عثمان سيدنا علي يدلم وين نبنا فان جلنا غتابة صحاب سجل أبو بكر للمرأة نبينا عليه الصلاة والسلام لوغ فوري أبو بكر من هان لوغ عمر ويبو يصاب كبي يصاب هو Kufa sundo mwemba ne makote wa sundo mwemba ya tabi'unda mo ya Sidna Ali ne Sidna Uthman soka Kufa ramba gadame ta Ali yida Uthman fa kana awla bil khilafa min Uthman yambane de yenda somandere dina ledoro Umar logol pore ti mak Hijaz kote wa makla Madina bam gadame أن عثمان أولى بالخلافة من علي عثمان صمن تورا أن يد علي لأنه أفضل من بل عثمان يد علي يد لم دين ذاك دون يا يصاب النبي لا هنقوم لا يبين يصاب صعب. وإلا كما قال شيخ الإسلام ابن تيمية، خلاف كانغا قد انقرض، وليم تي لا ينسى زك يا هل وكر كانغا لا تورين تو دم بانغ بنا تابا تير كانغا سا دين زك. Donc wilgame tɩ b yɩɩdlmã kell n waame tɩ yaa wa b sẽn tɩ nug taaba ledsgã pʋga, Abubakar la rẽenem, tɩ Umar wa yiibu, Usman wa tãabo, tɩ Ali wa naase. Wẽnnaam yɛla tɩ be fãa yĩnga, fãa gill b n be arzãna. Donc wilgame tɩ Abu Abdurrahman Sulami wa kana Uthmaniya, a yiime yaa ned sẽn da rɩkd Usmane n yɩɩg Sidna Ali. فقال لابن عطية، أيلا حبان ابن عطية، أيلا حبان يا عطية بيغا يا ظلام غيرا يا كوفا نرا، وكان علويا. حبان مريم يفضل عليا على عثمان، وليم دار ريكلا سيدنا علي يغ سيدنا عثمان دين زكا لا يلتون تاغيا. إني لأعلم ما عبد الرحمن السلمي المميم ما الذي جرأ صاحبك على الدماء، يا بوين كيف فتون تاغا لا يمتور سبا سوري نيني بزيما ويدونغو وتقوم كان يا ينصر يتابعي ونين. وإلا بصمتي أبي عبد الرحمن السلمي بل حديث مكينغ أكلم صاحب سنين وسو ني ويقوم كان أنت سيدنا علي رضي الله عنه رنجت يلي إني لأعلم حقيقة من ميمة ما الذي جرأ صاحبك، يا بوين كيف فتون تاغا علي سوري على الدماء نيني بزيما ويدونغو ما مي هي سبب نينغو وتعليم هنزين دنيوا أبتو لن يكن يورهم باتو سوري أبتو لن ويغني لن يورمي نوى يا بومنين هي فينغا لا ين وايي غومدا يا غوما مي لا يوهي لا تسبق اللسان زينم دا هم فواغان سبالا أي كالبن فين لبغم توي يا بنلا نون زينم دا زامبا. سمعته يقول لا يتمم سيدنا علي تيتن يا بعثني النبي صلى الله عليه وسلم والزبير نبيام عليه الصلاة والسلام أتمسى ماما علي لصحابة الزبير فقال إن يلتونيا إيتو روضة كذا ناغتا من كينغي بونغ زغلا كينغي بونغ نوري زرني وزغلا روضة خاخ وحند لغة حديث لغم يا روضة خاخ نبي يامي يتبكينغ وتجدون بها امرأة يمهان تبين يمنا ميك باغا باغا يولا سارة نميك باغا هم ببين أعطاها حاطب كتابا لصحابة حاطب ابن أبي بلتع أقول لتري تسلغ زوروا وين أنتني بينوا نانتون كي مكرم با نكون نبي مكرم كباري تنبي يام شغلة من وطن باك مكلا راتن ولين بلغ متى يولن يا صحابة نسو هندك نبي يام سكر وانا نقوله تبتغن تغ مكرم با تيوليل سكين تغ نبي يام عليه الصلاة والسلام تبياك زبير علي كوا كروغم حديث لوغي وام تاع عباس رمبا بتاني بيوب تبنان كينغي انتوغن يك باغا زينين بون تروضة خاخ تبيت بان تباغا ترى لتري يا حاطب نقول سنكوا. فقلنا علي تمام هنتوا تني يلا باغا الكتابة ونغفا بامتي هبنوغو بام كبا غوامي ونغفا لترى قالت تباغا يلي لم يعطيني نيربا كومام لترى نيربا يبا كومام لترى بويتي يام سوكر مام لترى نيتا زي فوهو كورلا فوستيرو يام ني مام ني بوي. فقلنا تتون علي البغايا لا تخرجن وين دي فنا يي لترى بما فنا يي سين كونتوندو أو لا أجردنك مام ناس ينسو لحظة نام في سولما يلا يبي ميدي صحابه هان راتن في ندا يا هيا باكري ماما ليمو غان دزينينغو تيل باغا إما أن تهي لترى وني لا في ما تتون سين رسول نام في سولم. فأخرجت من حجزتها تبيتا بانما عند بانمزوغا ألبا كينغا نجيريكي زوبرا نكيلن يي لترى بين تكون سين بينو ndate tiɲɛ pane b'a fɛ kabe tɛ ali tɛ na sẽg soglame yetɩ b na n sɩnga sẽsga la sẽn wõog la tɩ ra n kisa tɩ b yetɩ fa akhrajat min hujzatiha a yiise lame n yii pʋsʋka a pʋsʋka la a taka n fooge n dɩk n kõ sahaabsa fa arsala ila hatibin. La d ra sẽn ta Madin tɩ nabiyaamã karema alayhi salatu wassalam a tʋbame tɩ kẽng sahabga Hatib nengẽ wẽnd yaa tɩ b yaa yĩnga. Faqala a Hatib sẽn wa n ta zĩnd nabiyaam taoor la a yeel yaa la ta'jal nabiyaam ra yãge yãs nanda ra yãg n gome yã tɩ m deng n gome wallahi m wẽnd ne Wẽnde ma kafartu man ba kifle ad m ba kifde m ba kifle wala irtadattu lil islami wala zdattu lil islami illa hubba mam ka tol n paas laoongã zakẽ ral tɩ yaa nonglem wallahi m nonga diinem kiide ne Wẽnd sõng loogr poore. Walam yakun ahadu min ashabi pa tol yɩ ned baa yembre me sẽn yi fo sahabsã pʋga sẽn be kaane n na n togl n tɩ pak Makka illa walahu bi Makkata lallam tɩ yem kam fãa n tara mak pʋgẽ tẽngẽ neda man yarfau llahu bihi an ahlihi wa mali ned Wẽnd sẽn na n dɩk n paam n tus n laka zak rãmba la arzɛk sẽn ket mak la mam yaa neda mam pa mak bii ye mam pa tar buud mak ye. Donc mam sẽn tʋʋd n dabd maka mam log n ket mak bil bilfu mam zaka rãmb n ket be mam me sãn ka maan woto b tõe n yik n kʋʋ mam zaka rãmba la yãmb sahabsã fãa yãmb tara buud wɛ tɩ be mak wa. Donc baa fo ba kẽng yaa fo buud nebã n pa silaamba b pa na n sak fo nebã poorẽ wa yaa yẽ n kɩ tɩ mam me maan wotone wã. Walam yakun li ahadun mam ba yĩnda t'a ned baa yembre mam me sẽn na n tiki t'a kogl mam zaka rãmb make fa ahbabtu tɩ maama Hatib bonongdem an attakhida indahum yada n na n tũ nugu n dɩk n bo nugb nengẽ sõngr kɔa na yɩ tɩ b tẽ tɩ yẽ me bee neba la yaool n ka be ne be n paam n kogla zaka rãmba tɩ yẽ me kẽ mak n mikba a sẽn yeel woto wa fa saddaqahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam la be tɩ nabiyaamã sɩdg lame Wẽnd pʋʋsg la a tɩlg la bɩ a yĩnga nabiyaam pa yagsa ye. Faqala Umar la Sayyidina Umar yik n yeelre da'ni adrib unuqa yẽ tɩ yẽ fooga karente t'a bas tɩ b kupo yubla fa innahu qad nafaqa bala Hatibe a lebg munafika fo ka tõe n dɩk lislaoongã sekre la nabiyaam sekre n na n tog mak kɩfendame fo ya munafika. Fa qala tɩ nabiyaam yeel Umar yaa o log zĩnsi wama yudrika la ban wilgd fooma Umare laalla Allah اطلع ala ahli Badr tɩ naab Wẽnnaam like Badr zãmba sahaba wo sahaba sẽn zĩnd Badr zabra bãmb koba tã la piila waya Wẽnnaam lik n gesa b gill Badr daare. Fa qala n yeelba i'malu ma shi'tum rũndã tɛka tʋme sẽn dat n tʋg n tãag y kũum yãmba da tʋm sẽn tõe n le kẽes yãmb bugum n yɛse. Fa hada alladhi jarra'a nabiyaam tɩ yaa a Hatib sẽn wʋm gom-kãngã yĩnga la sũurã sẽn koe wa t'a na n gʋls letra yãmba ne wilgem tɩ wẽ t'a Abdurahman yeela Habban ibn Atiya aw Hibban ibn Atiya fa hada alladhi jarra'a la yetɩ yaa yel-kãnga n koe Sidna Ali sũurã bala ned sãn tõe n vees paga a tõe n kʋʋ neda la yẽ sẽn dat n gada kɔa Ali sũurã sẽn koe da tõe n teeg neda a yeelame tɩ yaa yel-kãngã yĩnga b sẽn toog n tɩ tɩ paga n yeela bala fo sã n pa yisla tɩ a tõnd na n veesa lame wã ned sãn tõe n maan wã a tõe n kʋʋ neda yãmba rɛla yaa yẽ me foaseng la rẽ bal kɔa yaa yẽ me foaseng la rẽ wa illa Sidna Ali Wẽnnaam yɛrs bɩ a yĩnga ayo a pa wẽg ned yõore vɩɩmã pʋgẽ ye la haditha tʋlsma Bukari sẽn wa ne wã yaa sẽn wilgdi jawazu tajrid almar'a ida kanat muttahama sakda bu-kaoodb wɛɛngẽ b tõe n veesa paga zem tɩ pagã yaa lislaamã pa lislaamã b sã n dõda tɩ tagem n sa beeme tɩ prɩɩbrã n vee b tõe n veesa lame yãmba ne la veesgã tara no-kẽnda veesgã yɩtame a pa yɩt neb sʋk ye yẽ yaa yembo a yɩta wala pʋgẽ a yiib n soaba leb n yaa pagb me n na n veesa fa in ta'azzarat sãn mikame tɩ pagb ka be yãmba n na n veesa ye wakat kãngã rab tõe n veesa lame tɩ yaa tɩlɛ yãmba ne wala pag sẽn na n zuk bũmb n solge zem tɩ yaa portable maa tɩ yaa sãnem maa tɩ yaa ligdi t'a wẽnda yẽ pa rɩke n yaool n vil n gaam n yãsẽ yãmb sã yaool n bas t'a loog sariire fãna yã wa veesdame yãmb yetame t'a sãn baa wẽn ligda bala tʋʋmã zĩisi bõn tɩ yaa tɩlɛ tɩ wala loog toeemd wɛɛngã wakat ning yaa tɩ la fõ yã pagã zʋʋsdo bala fãa n dat n tɩ pa zugã yaa tɩ la to poak ka be yaa tɩ zugã sãn pʋgd wa bɩ tɩ fo rat n sɛ yaa rat n vees pagã ka wa. Tɩ bãmb me lebka n gɛta t'a a yidga zoobda n veere tɩ bãmb me yã sẽn nodgd n yɛta ka be ka na n tõog ye. Bala bãmb tõe n basa lame t'a lil yẽk la tɩ ra n lobe wãne tɩ yõ la Bukhari n dɩk wãne wã n yetɩ bõe: babun ida turra rajulu ila nadari fi shuuri ahli dhimma. Na ahli dhimma wa neb sẽn pa lislaam yãmba ne tara alkaoor ne lislaoong zak rãmba la pa lislaambe. Donc sakdame fo tõe n ges b zoobda n yɩl pakre la darura wakat. Naam, tɩ wãnde yaa sẽn wilgd yaa tɩ tẽegr sẽn be be. Donc zoobda me lagm n yãnda pʋga pag zoobdo a lagm n yãnd pʋga. Donc wala pag sẽn na yɩ ne zu-vɩɩgo ina yitame na n lob kom tɩ zugã ya vɩɩgo fo tõe n ya pag ning t'a yi tɩ volla menga t'a kãagra me n bas kokoɛɛ wã n palga woto ya wa karavɛte la yaool n bas zugã vɩɩg n kẽnda n wilg tɩ yaa lislaam pʋga. Fo me sãn bao volla bɩ peem mile n palg woto maa rɩk n sẽbg sɛɛga yaool yɩg n gʋdem n tɛɛra moasã n gõod tẽngã tɩ bãng tɩ yã more peenda n na n bãng tɩ fo yaa mor kɔa pa rɩ zugã yẽla sẽn pa wilgd la yãmb ne la. Donc yõ fa ya bũmb ning sẽn dat gũusgu le paasd beere ya wa pagba zuto pãnenga wɛɛngã fo yãda bag ninga n ya lislaam pɔaka fo wa na n tog n yetɩ rata zug pãnengo zulgr bɩ ya furi bɩ ya fɛto fo tog n yẽd so-nongr n tɛɛgẽ n yidg f zugã n kogl ne t'a pãnem ne baa yaa pag n pãnemda yaa n yaa sor zug la nebã sẽn geta wa sãn leb n yaa zak pʋgẽ me yaa zaka soaba bee be wa a pa tõe n get nebã pagb zut wotone wa yõ fãa yaa bõe ning sẽn yaa zãnga. Donc lislaam paka na n zãaga meng ne rẽnd tɩ yɩl n wẽnga moasã yaa wa pagb nins wẽnd sẽn yãk yãn zoɛɛg n bas vɩɩm pʋga pa gũus me b tõe n kii ne yel-kãnga n na n wa tog n dɩka zug n kõra woto pãneme tɩ me yaa yɛl sẽn be zamaana ka rũndã pag me sẽn tõe n yik n yɛɛ zakẽ n na n kẽng tɩ rao pãnemã zugu n pʋd n yet tɩ raopa pãnengã meng sõm yãmb wa nin-daara gom noor n be salem yʋʋd wa yãk dĩin tɩ pa na n lebg n wa ye wẽna zaagd na yẽ soaba Seydna Ali zakã wã n la yel-kãngã saame wilgame tɩ yẽmba sɛɛsa yel-kãnga wilgame tɩ Seydna Ali ya yẽ n pʋgd Usmane n yɩɩdlem wɛɛngẽ. Naam, tɩ wãnde yaa sãn tẽega tõndo Badr sahabsã gill fãa yaa arzãn kõmba Badr sahabsã gill fãa n paam zĩnd tɩ yaa pa tõe n kẽ wa. Naam, yõ yaa sẽn le tẽeg tõndo b gɩdgame tɩ lislaam da wa tog n wʋk lislaamba kɩbɛ yãmba ne yaa bõe tɩ b solg yaa n ka tɩ wʋma wa. Donc fo tulli yãmb tʋmd n kõta diinã tɩ kɩba y be tɩ pa rata yɩ ye bɩ ra yiisa wa yãmba wala munafiglem pʋga wa sidna ila yoobe Bukhari yeelame digdi bare yãmb me tõe n kẽng yɛkba tɩ yaa Abdullah ibn Ja'far atadhkuru ringe fo keten tẽrame wa Ibn Abbas maam ne. Rãmba tãabo yãmb bal la d sã n yetɩ yaa Kusam ibn Abbas, Jafar, b tãabã yeka sega nabiyaamã alayhi salatu wassalam. Kẽndra nabiyaam sẽn wa tɩ nabiyaamã rek zabr sẽn pa kaoose bãanegã kẽen dũngã poore n zom yʋgemda poore la a rɩka Abdulahi bn Jafar n ning taoore la a baga Abdulahi bn Zubair fo kẽne fo ya kãsema kẽne wa yãmba ne la yeele yaa naam n get n tẽrame. Fa hamalana wa ya Abdulahi bn Jafar n yeele tɩ nabiyaamã rɩk tõndo maam ne Kusam ibn Abbas wa tarakaka n bas fo Ibn Zubair naam sana Malik ibn Anas, Malik ibn Ismail da yeele sõsa ne tõndo Malik ya Ismail biiga. Qala haddathana ibn Uyayna, tɩ yẽ me yeele sõsa ne tõndo Sufyan ya Uyayna biiga عن الزهري أنه قال رغر إمام الزهري تين دي لما قال السائب بن يزيد رضي الله عنه بينغا تلقى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الغبينغا تياه tõnd lagmã madini kom-boonega yatil wadaa bãmb yaa zʋra watẽ zem tɩ yaa bõe n tʋg n yɩɩda wala ned sãn yi zabre b ratame tɩ yãmb me yɛkba n félicite bõn-waoogba la wilg sõnoog neba bãmb me sẽn tõog n tɩ zabe tɩ yaa victoire la b yaa yu-zẽk n na les laoongba n yaa bũmb ning t'a yaa sẽn sakde rẽ n kɩte tɩ b le bʋʋ nonglem yaa hadita yiib sẽn poglge tɩ yãmb sã wa yɩ n na n yɛkba bɩ koam zĩnd beene yãmb me tɩ bɛd-bɛda bãmb nonga nen-gãnenga b sã n tɩ yɛk neda yekra fo la nenga koamba n na n yek sãamba wilgem tɩ kambã nonga reem ned sã yẽ biibã a sũ rallame t'a la bilfu yãmba ne la tɩ segba yõoda pa waoog kɔa n kãsem ba beebe ne. Yeelame la zẽng sẽn pa yẽ ned sẽn yi so-toak n watẽ yɩ bobo n wat bal ale tɩ yãmb na n peebe yãmba yãmba ne yõ fãa yẽ sogro donc wilgdame tɩ ke yõ n yɩɩle ibn hadith sharha tɩ ya sõnoog ne neda yẽ me sãn yã bala a yĩmd yaamsã kɔa tɩ ya sõnoogã yã zaka rãmba yẽ yaa bũmb ning sẽn sakde neb me n fasem tɩ bãmb sãn yi mak n watẽ yaa b yik n tĩim sɩlgã pʋg yik n tĩim woto bala n kell n dɩk dagsb yɛ ala tõnd yaa woto ra kẽng dĩinã woto ye ra kẽng dĩinã ye yãmb a ges rẽnem haditha yaa Ibn Zubair Abdullah nabiyam yi tɩ b sɛga yãmb la. A kʋsame ning wa fo tõe n kẽnem. Donc ya sũno zĩig wa yãmba ne donc la yẽmr meng sã na n tɩ yãag ya wa tõe n tõog yɛla yẽ lebga wẽn-kɩɩsg yẽ sika be yãmba ne la yẽ me tɩ n yi wo ya yɩ-kãngã la b yɩɩ wala veesdba sẽn vees badra b yɩlg wa la Allahu akbar, Allahu akbar. Taibuna insha Allah, taibuna صدق الله wa tɩ Wẽnnaam sã n sake n lebsd d menga Wẽnnaam nengẽ wa tõnd sẽn lebsd n kẽesd zagsẽ wã aabiduna tõnd tʋg n tũ Wẽnd so-toakã pʋga ne ges Wẽnnaam tũudum tõnd ket n a pʋlẽ sõnga wa hazama al ahzaba wahda a leb n wilg zãma sẽn kõ bãng n sõd sẽn yaa bɛɛba Wẽnda yɩ bala n wilb ning yãnd n kõdo fo sã n yĩma wẽmba yeela fo sã n yĩm doaagã leb n tẽrẽ fo sẽn wa sẽn kẽ kaara t'a dema n kẽed weoogã. Allahu akbar, Allahu akbar. Ay taibuna yẽme tõe n teka woto tõe n paas sadaka Allahu wa'da wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahda. Hadith حدثنا أبو معمر أيلا من سوسة نتوندو قال حدث عبد الوارث يا سعيد بيغا إمام يحيى يا أبو إسحاق بيغا عن أنس بن مالك بيغا وين الله عليه والسلام أن لبغي يعصفان ما صالح زيغ tɩ nabiyaamã kell n yak n loe lʋ Abu Talib tɩ nabiyaam bãmba tʋmame tɩ Abu Talha n koka nabi قال رسول الله فقال أهن. Yaa fo Wẽnnaam sẽn tʋ maara paam fo ye. N yaool n bas pagã t'a rɩk fũugo yãmba ne la a lebg n tʋg n maneg b yiibã zomba yãmba ne la واقتنفنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bãmb tɩ rog n lebga kɩrenga moasã n kor tɩ min sũurẽ la yaamsã meng ta n protège nabiyama. Falamma ashrafna ala almadina, wakat ning bãmb sẽn wa n ta n lik madin rota wotone tɩ nabiyam yã rota, qala, nabiyam sẽn yeel yaa ayibuna tubudba abiduna tõnd Wẽnde tõnd yaa pẽgdba. Falam yazal yaqul n yɩlemd doaaga hatta dakhala almadina, hal n tʋg n kẽ Madina n ta n kẽ misr wã n sigi kobata la 24. Qala من سنة علي قال حدثنا بشر بن المفضل كيما يلي سنة بشر يا مفضل بيغا كيما يلي سنة يحيى أبو إسحاق بيغا عن أنس ابن مالك رضي الله عنه رغي أقبل هو وأبو طلحة أيلم تيند تغل مع النبي الصلاة والسلام ومع النبي صلى الله عليه وسلم صفية لريت لغم النبي ما فغنهم بوند صفية يردفها على راحلتي نبي يام دي كلامين زوم غبونين أبون زوم الغزوغ فلما sora zĩ sãnda sẽn yaa salge فصرع النبي صلى الله عليه ne paga fãa wa inna aba Talha, Abu Talha yeelame mam tẽedame yaa qaala t'a yeelame iqtahama an ba'irihi t'a yik n tĩimde me n yɩ yʋgemdẽ wã n kok الله صلى الله عليه وسلم. فقال يا فو أصابك قال ولكن على kẽn n kolg be andi luda manega bõn-zoamdg yiibã. Farakiba, tɩ nabiyaamã ne pagã na n zombe. Fasaru, tɩ zãma wã na n kẽne hatta be wala Madina aw qala keme ne وسلم يبون يقولها دخل المدينة. عن حديث ale bɛ bar la sẽn a sẽn tõe yẽ fo sãn ges wala la yaool n darab ning sẽn be sora zugã. Tɩ b rɩka yel yaala kɔa fo menga la bõe la amma. Amma ya pa tʋʋm me wa ned fãa gil pa gom yẽ ya zĩisã fãa mi tɩ nabiyaam ma vẽenega fãa yõ. Wilg dem tɩ d sõgen dĩnã limam dĩnã bãngd la yɩɩda alayhi. Tɩ wãnde a sã wa na n kẽ zãma yãmb da basa kẽne b basa t'a kẽnda yembre tɩ kẽnem wã sãn kãnne la yãmb me sã yaool n yaga yɩɩ bɩ tãabo sagda yẽ me zẽgsg wa t'a zẽgda kam sã laafɩ bala n tɩ zĩi la sãn basa yembre kẽndame n kãnne n wa tɩ lʋɩ bala tɩ sahab sara yiime. B waoogda nabiyaamã alayhi salatu wasalam. Nabiyaam menga ra waooda paga, nabiyaam meng ra waooda paga tɩ rẽ n kɩ tɩ kaana wã baa yʋgemda sẽn lubba b sẽn wa n na n yika n wa n na n tab n zom nabiyaam t'a n zõonde nabiyaam nabiyaam ja zombo ka fo sũur sõng n yila fãa ra nonglem n yɩɩda nedbã rɩk pagba yit wala daas rãmba. Naam, kẽ Wẽnnaam wilg kãnga ned fãa na modg n dul soalg kella baabe baab sẽn paar koabg le pis wɛy la a ni b bʋʋ nonglem tɩ fo pʋʋs na n a yẽ soabe yaa sẽn yaa losa wakat fo waoonga sãn zems losa sõora sẽn nan pukdi wala wĩnga pukdi tɩ zafa namba ta ye fo get n tõe n pʋʋsa naafɩl kãnga. Hadith n baasde kob tʋ tãabo la 47. Qala haddathana Sulaiman ibn Harb. Bukhari yeele sõsa ne dũno Sulaiman yaa Harb biiga. Qala haddathana Shu'ba, yẽ me yeelame sõsa ne tõnd hadith mara Shu'ba an Muharib ibn Dithar, reg Muharib sẽn yaa Dithar biiga. قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه قال أي لم تندو ما جابر يا عبد الله بيغا وين يرد وتيري كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر لم ديما لغم النبي عليه الصلاة والسلام سطوك بوغا فلما قدمنا المدينة وقد ننتنه وانتان سيق مدينة قال لي النبي هي الإمام يا أدخل ساغن كميهروا فصل ركعتين ركعة يبلا يورنوا با تزو تام لبهني لاني. قال حدثنا ابو عاصم تهيل سنسنتوندو الضحاك ابن مخلد عن ابن جريج رجل عبد الملك يا جريج بيغا عن ابن شهاب رجل امام الزهري عن عبد الرحمن بن عبد الله بن كعب رجل عبد الرحمن يا عبد الله به يا كعب يانغا عن ابيه تريغي سام عبد الله بن كعب وعمه لا بابل عبيد الله بن كعب عن كعب رضي الله عنه رغل ساب كعب وين يرد بينغا أن النبي صلى الله عليه وسلم طبعا النبي يا وين بو صلاة البينغا كان إذا قدم من سفر نبي يم تهان ويسي واتان سيغي يسو توكا ضحى تياسون وكاتو تيت وقت كان دخل المسجد نبيام كيد مهر قوغا فصلى ركعتين بوس ركعة يبو قبل أن يجلس تو تنام بزيني توري تنام بزيني. كذلك بخاري هو نه حديث يبو كوي كوي يهن وليغ بو نونلم دعا كلام دم تي لي ولا وقت لا فسان وتيري تيميكم تي سون وقت بمعنى وليغ هم بوكي nan to n tã zafar sẽn ket wala min piila nu tɛka luha wakat n tõe n pʋʋsame, luha ket n tõe n pʋʋsame wakat kãngã b yeelame fo maanda rakaara yiiba tɩ wã yaa bũ-ninga ya Wẽnnaam bark pʋʋsgo ne fo sẽn lebg laafɩ wa le kota Wẽnnaam da kell n yɛlg laafɩ tɩ f tũ Wẽnnaam yaa yõoda sãnda sẽn tig tɩ b sẽn yi makẽ wã b pʋʋsdẽ wã tõnd sẽn yiimba sẽn yi makẽ wã b yakda misrẽ n pʋʋs rakaara yiibu a yaa bũmb ning sẽn yaa sũnna pa welgd yaa higime baa sẽn yɩ Dubai baa sẽn yɩ Sĩnde fo n yɩ zĩig ninga fo tõe n tʋm n sũn kãnga la fo na n deng n yɛk misrẽ wã n pʋʋs losa wã wakat kãng la kẽ sãn leb n yaa zakẽ me n yel ka be ye tõe n pʋʋsame la tẽegr sẽn be be moasã yaa nebã sẽn dɩka t'a lebg bõe tɩ yaa wa zãma yelle nina yita makã n wa tɩ neb nins sẽn tɩ yãagm yɩ aéroport yamã ka wa bãmb fãa wa na n fo tɩ pʋʋs rakaara ye tɩ yaa alaji paal la naafɩl alaji paal pa tar naafɩl wa alaji paal pa tar naafɩl ye bala yõ yaa sũnã yaa alaji wa yembrã n pʋʋsde neb nins sẽn tɩ rɩka aéroport n wa la b yãaga bãmb pa na n be wa n yɩɩd yooka menga. Nina menga yaa b sẽn na wa yʋʋn sʋko sɩdga tõe n wa 3 heures du matin tɩ b yãagda rũir wã yaa wɩtr bɩ yaa rakata yel fajiri ya bʋgda yãmb pʋʋsda yõ bala b yaa losa wakat la n leb n tʋg n yir beene yaa sãnda meng sẽn pʋʋsd la nina meng tɩ n yikame de alaji baal pa yõ koome kell n kẽ tʋʋmda moor woto wa tãn tagb bala wa tʋʋm kãngã me ka maneg tʋʋmda kɔa fo pa naas be yãmba ne n yir yook n tɩ yir yooka yaa haji wa meng sẽn yaa paga tɩ b ket haja sãangã le taoore bala paama kɩban ne yẽ kɔa haja sãangã le taoore n pʋʋs raka ra yi tɩ nebã le pʋʋr n mosã kɔa f get yĩnã pʋgã pag sẽn pa yit limaam yaa fo zakõ menga pa tõe n pʋʋs nebã ye t'a yaa wa misr t'a yi mak n na wa pʋʋs nebã mi tɩ wã fãa yaa zɩɩlem medina zaka yaa zɩɩlmã la woto donc yaa rẽ kɩ tɩ tẽeda taaba wã fãa yaa yɛla n dat tɩ d gũusa la d zoe n zãaga yaool n baabr sẽn na n baase baab n baar koabg la pis wai la wai baabu taami inda alqudumi baaba wilgdame fo sãn yiibã yaa sẽn wa tẽ segla rɩɩbo tɩ fo rɩ tɩ sẽn wat n nan pʋʋs fo ne waoongã tɩ bãmb me reegd rɩɩbã n dɩtẽ naam tɩ b yetɩ wa kana ibnu umara sahaba Abdullah ibn Umar yiime radiallahu anhu wẽnd yɛla tɩ bɩ a yĩnga yuftiru a ra yɩ n kaoodame n pa loe ye liman yagsha ned wo ned sẽn wa n na n pɩʋg n kaaga n pʋʋsa ne zaam n kẽnde bala Ibn Umar sẽn be voyage ya pa loe tɩ ye pa loe tɩ farila pa loe tɩ naafɩla la b yeelame t'a sã n lebg n wa t'a yiri a sãn leb n dʋg n naafɩla pa wɛ n kaood n vʋʋsne rallame t'a sãn yi voyage sãn wa tɩ zaama tɩ ra bɩ tẽ tɩ b yetɩ wa kana Ibn Umara Ibn Umar dag n yɩɩme yuftir a sãn yi voyage tɩ zaame n wa b yeelame t'a kaooda a noorã pa loe tɩ a sɛga lendi pa loete sɛga lamusi pa loete ya kiuura n pɩɩla a tãag pa loete a kaooda noorã n zĩ liman yagsha la yaa neb nins sẽn na n tʋng n wa a nengẽ wa pʋʋs ne a zaam n kẽnda yĩnga bala segla rɩɩbo a sãn wa tɩ lagem taab n dɩ tɩ yaa sũ-noogo la a sãn wa n na n pʋʋs fo tɩ yaa ne-gãnenga fo n loe noor n zĩ sã yaa tẽeme na wa sãn pa tõe n sõs tɩ yaa kom wa sãn pa tõe n pʋʋs ne kom kɔa hadith n basa tʋs tãabo la pis ne la wai Bukhari yeelame qala haddathana Muhammadun a yeelame sõsa ne tõndo Muhammad ibn Salam qala akhbarana Waki' yẽ me yeelame kõot n kibare hadith mara Waki' an Shu'ba reg yɩla hadith mara Shu'ba nengẽ an Muharib bn Dithar reg yɩla Muharib sẽn yaa Dithar biiga an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma reg yɩla Jabir sẽn yaa Abdallah biiga Wẽnnaam yɛl tɩ be biiba أن رسول الله صلى الله عليه وسلم تبان وين نام تنتوما وين بو صلاة الربيع لما قدم المدينة وقد النبي هو أن دانسي مدينة نحر جزورا ويلم تنبي يام كونسا يغمد نبي يام سيغ برار أكيد أن تكون يغم ننكو أو بقرة ما يناف لنبي يام هكي تبكو لغة زاد معاذ باسمه عن شعبة تريغي شعبة نينه عن محارب ريغي محارب نينه أنه سمع جابر بن عبد الله رضي الله عنه كان لو ما جابر يا عبد الله بيغا تيهيليا اشترى من النبي صلى الله عليه وسلم بعيرا نبي عليه الصلاة والسلام راما ما جابر نينه يغمده بأوقيتين نأوقية ويبو ودرهم لونزري وكري أو درهمين ما وانزري وكري وندولغي فلما قدم صرارا نبيام هندوا يفيا هويلا هندرا جابر يغمدا وهن لوكا زين في سلاتام ترلا يندا فلما قدم صرارا لنبيام هم وان كنن كل مدينة ترى فيلا بلا تبون تصرار نبيام هو أنت صرارا يا فيلا يوري أمر ببقرة a saglame tɩ b ges rũmsã pʋga n yãk yʋgemde n yãk bõe naafo fa zʋbsat tɩ b kodga beene fa akalu minha tɩ b zĩnd bee n sẽ n kell n wãbe falamma qadima almadina a sẽn wa yik n kẽ madin pʋgẽ wã masã amarani nabiyaamã sagla maama an atiya almasjida tɩ m wa misrẽ wã fa usalli rak'atayn n pʋʋs rakaara yiibu wa wazana li thamana albairi t'a kell n na n pees n mag n kõ maam yʋgemda ligd sẽn dag n da va yaa weego tɩ zo-tãab la pis wai qala haddathana Abulwalid t'a yeele sõsa ne tõndo a Walid samba qala haddathana Shu'ba. Tɩ yẽ me yeele sõsa ne tõndo hadis mora Shu'ba an Muharib bn Dithar رغل محارب يا دثار بيغا عن جابر رضي الله عنهما أنه قال تجابري لما قدمت من سفر مم وانسيغ مي سوتاكا، فقال النبي صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام يرني: صل ركعتين وركعتين يتصير موضع بيلم تيازيغا ناحية بالمدينة بكوتنينغا بكوتو يمري مدينة بوغا. Donc koɛɛ-koɛɛga Bukhari wa ne baab kãnga n yaa yaoolem baab kitabul jihada n na n wilgi b bʋʋ nonglem ned sãn yi voyage n wa b yeelame tɩ b seg dɩɩbɔ zɩɩm tɩ yaa voyage zaalle zɩɩm tɩ yaa higim voyage voyage sãn woolg n sãn lebg n wa vẽk-n-beoogã yãmb tõe n maana rɩɩbo a raara y tõe n maaname a vẽk-n-beoogã y tõe n maaname n yaa bũmb ning sẽn yaa musahab tɩ sãn maana ned sãn wa n na n pʋʋs yãmba tɩ yãmb yãk rɩɩba tɩ na taab n di yaa bũn ning sẽn yaa yel-sõmde la ka mak doa koe bala fasem yella n welg ba neda wong raar segd dɩɩba n koɛɛm ka be ye neda waame n lʋ semende tɩ kiuugo t'a yaool n kuil vilaasẽ wã tɩ b soglmã sãn na n tɩ ko-niiga ba yẽ soaba yẽ yãmb dẽnda yẽ dĩinã ka mi yẽ soaba tigr ye dĩinã ka mi yẽ soaba tigr ye la yõor soaba yaa voyage pa wilg ya higiimdo ya zabr la yãmb yiya ya so-toaka ya commerce ya rogem tõkre yãmb tɩ kaoos zĩig ning n wa fãa yãmb sẽn vẽ beoog y maanda bũmbo yẽ fãa ya bũmb ninga t'a yaa sẽn sakde naam rẽ kɩ tɩ b yeele yõ ya bũmb ning sẽn ya sũnna la a pa wajib ye yẽ tɩ wʋsg fãa ra kame tɩ d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna kõt nafa la Wẽnna fasemd dɩɩna Wẽnna yaafd zunuba Wẽnna reegd fãa gill tʋʋbgo d mim tɩ kitabl jihada a talla baab rãmb koabg la pis wala a wai t'a korengã woglgame bala sɩngã la le 15 juillet wa 2021 wilgem tɩ baaba yembrã kitab yẽngã meng rɩka yʋʋmde la kiuga yela rasem piiga donc a yaa sẽn na n sat la rũndã la wotone hadis rãmb koba tã la 63 n zĩnd beene tɩ baab rãmb sẽn zĩnd be yaa baab rãmb 45. Ya bãne la yõ fãa pa yõ la yella kɔa tʋlsmã meng ya ba a yaa kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam deegd tʋʋmã n kõdo tɩ bala ya wa sẽn yeela fo ka mi hadis ning fo sẽn na n karme ma fo kelg n dɩk n tʋme tɩ Wẽnnaam wa tɩ yols fo ye Wẽnd sãn dee korengã pʋg baa yaa hadis yẽnga tẽ tɩ fo yella manega alkiyom kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna reegd tʋʋma la Wẽnna yɩlgd nia pʋgã la Wẽnna yaafd zunuba tɩ baaba yaa sẽn sa woto inchallah n wa tɩ n daar d na n kẽ kitaab paalle kot Wẽnnaam tɩ baaba pʋg sẽn zemse ya aya maana yãkre ma ya hadis rãmba ya nabiyama alayhi salatu wasalam sẽn gãnege a sãn zemse a yii Wẽnnaam nengẽ la segl sõngo a sãn wa tog n yõsge yẽnda yaa ãdem-biis zɩremde yaa soetãn peng la rẽnda tɩ d kota Wẽnnaam tɩ sẽn zemsã bɩ Wẽnnaam fõn kõdo n wa n tog n yõsga d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaafdo la Wẽnnaam gãng n basdo. Fama kana sawaban fa min Allah وما كان خطأ فمني والشيطان والله ورسوله بريئان، وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.